Governu sei sobu uma-kain ida ne'ebé la koopera hodi fó fatin ba dezenvolvimentu. Antes ne'e, rezidente sira ne'ebé afetadu husi projetu alargamentu estrada iha suku Fatuhada iha ona konkordánsia ho governu, liuhusi ekipa konjunta ne'ebé lideradu husi SEATOU, servisu hamutuk ho autoridade lokál iha suku ne'e, atu sobu rasik sira-nia hela-fatin, hodi fó fatin ba governu atu halo dezenvolvimentu. Maibé rezidente ida ne'ebé hela iha Embaixada Estadus Unidus Amérika nia kotuk, la aseita atu ekipa SEATOU sobu nia uma, tanba seidauk iha karta aseitasaun kona-ba indemnizasaun husi governu. Ligadu ho preokupasaun rezidente ne'e nian, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites Dias hateten, la iha razaun atu impede dezenvolvimentu iha área ne'e. La liña de koordenasaun ho ekipa konjunta ne'e la'o hela ho liurai Fatuhada nian. Sira halo hela servisu, ko'alia hosi uma-na'in ne'e, para sira sobu rasik. Se sira la sobu ne'e, ita la iha razaun para atu hapara ka ou impede servisu Estadu nian, governu. Ou ita agora servisu ba oin, ita la iha tempu. Tempu ita mai sosializasaun, ita la'o antes tiha ona iha fulan hirak nia laran. Ita tama fulan haat, fulan lima ona karik, la sala. Ita sei haree iha sosializasaun ka, ou ita mai fó avizu ne'e iha sede suku ne'ebá, ita ko'alia tiha ona, sira hotu-hotu koopera. Agora, sira ne'ebé mak la koopera ne'e, ne'e sira tenke bá buka fatin, Obras Públikas, se, para sira bele ko'alia. La koopera tanba saida, razaun saida, sira tenke bá ko'alia ne'ebá. Ita-nia servisu maka hatene apoiu para susesu de'it. Husi estrada boot Aimutin to'o Embaixada Amérika nia kotuk. Ne'e iha 840 e tal metros. Verifikasaun la'o hotu ona, tanba ne'e maka ita-nia komunidade ne'e, sira ida-idak sobu rasik sira-nia barraka, sira-nia uma, sira-nia moru, kaleen, sira hasai rasik, ba buat sira ne'ebé mak sira presiza sobu para sira uza ba futuru, sira uza nafatin. Sira ne'ebé mak sira sobu labele, i mákina mak sei halo servisu para depois alargamentu ne'e bele la'o ho di'ak. Xefe ekipa tékniku Obras Públikas, Samuel Daniel Soares, informa, komunidade ne'ebé balun hela iha rai ho uma privadu, Obras Públikas sei servisu hamutuk ho Terras no Propriedades, hodi buka solusaun kona-ba pagamentu. Tuir tipu uma, tuir dadus ne'ebé ami ekipa foti, selu tuir item ne'ebé ke kuaze afetadu komunidade sira-ne'e, gastu saida-saida, entaun selu tuir be item sira ne'ebé ke iha. Iha orsida pagamentu tanba ita agora haree uluk ba konstrusaun ne'ebé ke iha rai leten, i depois de hotu ita sei halo fali pagamentu ba iha rai. Rai ne'ebé ke rai privadu, prontu. Orsida liuhusi Terras Propriedades, orsida halo termu aseitasaun, entrega mai Obras Públikas, ami kontinua halo indemnizasaun ba sira-nia espropriasaun privadu sira ne'ebé ke sira iha. Tuir Obras Públikas, ami hein tan dadus husi edifikasaun entrega mai ami, ami halo publikasaun bazeia ba dadus ne'ebé ke iha, ami cross-check fali dadus sira ne'ebé ke husi edifikasaun nian ho afetadu sira-nian, hanesan ona ami bolu sira halo termu aseitasaun. Totál uma-kain ne'ebé sai vítima ba projetu alargamentu estrada iha área referida besik 80. Tuir planu, governu sei loke tan estrada ne'e ho luan metru 14, ne'ebé ba sorin karuk metru 7, no ba sorin loos metru 7. Tuir planu, kompañia sei hahú projetu alargamentu estrada ne'e, hafoin governu halo pagamentu ba vítima sira. Abraão Amaral, Dilma Suzeti, GMN.